Gua ci lɔcdan tɛth dodo, ba kɔn nyɔk ciöli kɛ cäŋ kärɛw kä juɔk. Ɛn walɛ ti kɔn rɛy ŋi̱i̱c mi gua nyɔk. Ŋi̱i̱c mi gua lɔŋ mi cen kɛ mi canɛ liŋ rɛy ca̱ŋ lɔŋä kɛnɛ cäŋ in jɔl yɛ ci wä. Ŋi̱i̱c kɛ cäŋ kärɛw kä juɔk. Dee kɔn ciöl cuarɛ cuarɛ David Kak Col. Rɛy program min go̱o̱rɛ bä bo̱o̱th in walɛ bi rɔ rialɛ kä ko̱o̱r te kɔn kɛ ŋi̱i̱c. Bo̱o̱th darɛ dulä kä guandan. Bɛ ciöl kɔn ko bɛ kɔn ben bo̱o̱th kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ kärɛw mɛ. Ŋi̱i̱c ca̱ŋ kärɛw, mi ci lar ni wä nɛnɛ them Kuɔth. Ŋi̱i̱c ɛmɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱rɛ jɛ bi Baibul ko bikɛ ka̱n kä bi rɔɔdu pal piny ko ɛn bä pastor Gat Cut ni Cieŋ bä ji̱ ciöl. Nɛmɛ gua̱a̱du jɛn yiëë Kuɔth nɔŋ nɛ yɛ ɣöö bi nɛ ben mi̱eth kɛ ruacdu kɛ ruac Kuɔth. Ce̱tkɛ min la kɔn a lɛt ni ciaŋ. Ŋi̱i̱c ca̱ŋ kärɛw ŋi̱i̱c ni rɔ ko bakɛ, ŋi̱i̱c ni kɔ ko bakɛ pek nini, bakɛ pek nini kɔ ŋa̱c jɛn cäŋ kärɛw, sorry. Pastor Gat Cut go̱o̱rɛ jɛ bä ciöl gua̱a̱du jɛn yiëë Kuɔth kɛɛl. Ɛn bi ben. Ji̱n ɛ kä mute yɔ baba. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ca ka̱m ɛmɛ, cäŋ kärɛw kä juɔk. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ pal dueeri. Lɛn i̱ lɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn gua̱a̱th i̱ ci ka̱m kumɛ kɛ kui̱ ruaacniku ti̱ti̱. Ɛn kä käm ni kɔr latdiɛn kɛ Yiëë thukädu kä bikɔ ka̱m liɛŋdiɛn kɛ Yiëë thukädu. Kä bikɔ bo̱th gua̱thni diaal tin ta̱k wä thi̱n. Bi ti̱ti̱ jakä cuk lɔcda kɛ bakɔ ko̱r tɛr kɛ gua̱n jɛkni. Bɛ rɛyda Kuäär kä bakɔ te rɛydu. Thi̱n ti diaal cut Yecu Kuäär mi ti. Ɛnɔnɔ. Amen, amen. Amen. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ŋi̱i̱cdan walɛ ni mɛ kɛ cäŋ kärɛw kä juɔk. Mi ruacɛ kɛ kui̱dɛ ruac kɔn kɛ kui̱ kä mɛn go̱o̱r kɔn kä Kuoth dee nyuɔth kɔn kɛ kui̱ ni ni tɛɛkädan. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä min rɔm kɔnɛ kɛ wi̱dan. Ciök kɛnɛ bɛth in ca ka̱m kɔn ni kɛ tukdan, kɛ ŋi̱i̱c i̱ ci wä. Tëëkɛ thiec mi dee kɔr thiec kɛ jɛ ŋuan mɛ. Kä ni̱n go̱o̱r an kɛ ti mi dee Kuoth thiec kɛ mɔ a ɣöö dee ŋa̱c. Ram mi kucɛ lɛ cak. Ŋu yɛr kä mɔ kɛ ni̱n tɛɛkä ran. Ko raan mi ken ni̱n tëëkädɛ mi ken kɛ jiɛɛk ce̱t Kuoth dee lɛ thiec i̱ ŋu. I̱ ŋi̱i̱cdä ko bä ni̱n tëëkädä bä kɛ ŋa̱c. Ɛn dɛ ca nyuɔth ji̱ di̱n, kiɛ cak di̱n mi ca lat kɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk. Min jak ni̱n kɔn kä kui̱ rɛy tëëkä. Mi la raan ɛ jɛn mi ci Kuoth ɛ luäk thi̱n. Duŋ mi kä raan tɛth kä duer. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan ɛ thiec go̱o̱r nyuth ŋi̱i̱cnɛ kɛ ni̱n tëëkädä. Kɛ ɣöö ci raan tɛth kä duer. Ci ni̱n tëëkädɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä ci Kuoth ni̱n tëëkädɛ moc kɛ pek. Lut ni ɣöö duer cɛ bɛ tëëkä ran yar. Duer cɛ nhök ka̱m ran kɛnɛ Kuoth cɛ ya̱r. Duer cɛ luth in go̱o̱r Kuoth ɛ dee raan cieŋ kɛ jɛ. Cɛ ya̱r. Cɛ ŋa̱th ya̱r. Kä cɛ maar Kuoth kɛnɛ raan cɛ ya̱r. Ci ti diaal, cieŋ diaal tin guic raan kɛ dee gɔw lo̱ŋ rɛy tëëkädɛ cikɛ jiääk kɛn diaal. Kä min yɛrkɛ ɛ duer. Ci duer raan cu da̱a̱k kɛnɛ Kuoth ce̱tkɛ min ci Baibol ɛ lar. Ciɛ raan ci diɛɛr ɔ kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö bɛ loc kä Kuoth. Ci lɛ diɛɛr Kuoth kɛ kui̱ ran. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn bi luny kɛ raan jɔk. Dee tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ jek mi ci dueer. Bokni tin bi kɔn nyuɔth tëëkädan kiɛ ni̱n tëëkädan ɣöö kɛ ni̱n ti thil luɔt. Min kuën kä Psalm ciök 102, verse 11. Mi thilɛ ram mi bi kuën kɔn bɛ kuën. Cɛ wee nɛ. Ni̱nkä ce̱tkɛ ni kɛ tiɛɛk thiaŋ. Cä cu koot cɛ ni kɛ juaac. Min ca lar kɔn cɛ din wanɛ mɛ. Ɛ min cɛ jek rɛy ruac Kuɔth. Ce̱tkɛ mëë cɛ thiec di ŋi̱i̱cɛ. Cɛ gul jek in tekɛ kɔnɛ kiɛ ni̱n tekɛ kɔnɛ. Jiɛc kɛ ce̱tkɛ mi la tiek. La jiɛc cɛ bi ŋot guic kɛ jɛ. Kä bikɛ la rɔɔl bä. Bikɛ ko̱o̱c ce̱tkɛ juaac ti bal ɛ pɛt. Lut nööŋ raan. Tëk dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛ tëk mi yut yut. Ɛ tëk mi thil gua̱a̱th bäär, ɛ tëk mi tekɛ pek. Bɛ jɛ. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kä cak din. Ɛn ɣöö ɛn tëk ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Tha̱a̱ŋ ti kɔn thi̱n. Kä lät bɛ jɛ kɔn kɛ ti. Nööŋ kɛ duer. Kɛnɛ nyin jɛ kä lɔaac diaal, ce̱tkɛ lia̱a̱, kɛnɛ bɛc diaal ti ruraan kɛ rɛy tëëkädɛ. Duŋ mi kɛn duer ben. Ci raan dee tekɛ, ci rik diaal ti cikɛ dee ben. Ca wä ɛn tëk in tekɛ raan ki gua̱a̱th tëëkädan. Riŋɛ barɔ rɔɔdɛ. Amäni mi ci guutdɛ wä cop in gua̱a̱th in bi tëk mi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jɛ ta̱a̱ tëëk min tekɛ kɔŋ. Tëk mi ci thia̱a̱ŋ kɛ ti nyin ŋuan nyin jɛ kä lɔaac diaal. La na rɔ a bɛl kɛ riɛk tin tuɔɔk. But ci na rɔ dee bɛl kɛ ɣöö thilɛ rat dee diɛn mi dee raan moc kɛ tëk. Bɛ bär kiɛ bɛ cak. Ŋäcɛ ni Kuoth kärɔa. Ɛn ni banɛ tëkdan ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r mi yut yut. Mi thil gua̱a̱th mi rɛth thi̱n. Buk in dɔ̱ŋ mi kɔn kuɛn ɛ 103. Bäth 14 a wäkɛ 16. Cɛ kɔn jiök inɛ. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ ca kɔn cak i̱di. Jɛn ti̱i̱dɛ jɛ Ɛn ɣöö kɛ kɔn tur. Ya, ca kɔn loc kɛ cak kɛ cak raan. Kä kɛ gua̱a̱th ëë ci Adam duer mi luɔc kɛ kɛ lam dui̱r kɛ diɛn. Ca jiök cak ji̱ kɛ tur piny. Kɛn tur piny bi luɔc ni thi̱n. Bi yiëë in kulɛ tëk jɛ bɛ luɔc kɛ Kuoth. Bi wä tey gua̱a̱th i̱ ti thi̱n ni mëë ka̱n raan i̱ cak. Cɛ wä te wi̱ni mi ɣöö ba guic i̱ tekɛ yɛ raan yɛ dee tekɛ mi lät nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö thilɛ puɔ̱ny. Lot ni ɣöö mi tek ti kɛn ɛmɛ. Tek kɛn ri̱ŋ mi cikɛ däk piny, lot ni ɣöö cɛ thil mi ŋot kɛ lat. Ɛn Kuoth cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ kɔn tur piny. Mi kɛ kɔn tur piny, lot ni ɣöö banɛ dhi loc tur. Jɛn la kuɔny kɛ naath ɔ. Cäŋ ca lɛ moc kɛ ca bɛ waŋ kɛ tha̱a̱ŋ naath. Kɛ riet Kuɔth, jɛn bi ba nɛy diaal bikɛ dhi loc tur. Wa dhi ŋuɛny kɛ thi̱n. Jɛn tur banɛ dhi loc thi̱n ɔ. Kä bɛth in wa dhi jɛn, kä kɛ ɣöö raan ci tëkdɛ kɛ ta̱a̱ juaacni. La ram, la raan a pith ce̱tkɛ gaakni juaacni rɛy ka̱a̱ni. Gɔɔy puɔ̱ny kä min tekɛ raan min liakɛ rɔ kɛ jɛ. Ciɛ gɔɔy mi tekɛ luɔt mi räth gua̱a̱th mi dee lɔcdɛ tɛɛth kɛ jɛ. Bi piith ɛ kui̱ ɛ kä bɛ lɛ wä dɔŋ. Ɛ bɛ lɛ nyuään bä. Ɛ bɛ lɛ leny gat mi pay rɔɔdɛ jiɛc mi cuŋ rɔ. Bi gat mi tɔt mi cuŋ rɔ leny ni jɛ kɛ buɔ̱m. Ku kap kɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben in bɛ duɔny kɛ jɛ. Kä bɛ cuuc kɛ jɛ. Ci thiak ni ɣöö bɛ wä rɛy kɔ̱kä bɛ loc tuur. Cɛ thil buɔ̱m. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ kɔn ce̱t kɔn kɛ gaak ni gɔɔydan la jiɛcɛ kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit. Mi ce̱tkɛ mi la gaak ni juaacni la kɛn cua rɔl mi cäŋ la. Ca lia̱a̱dan kiɛ jiɛndan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca pa̱a̱r kɛ kɛn gɔɔy diaal tɔ jiɛn yut tɔ kɛ kɛn in tëë kɛ tin. Can ca ŋäcdiɛn thiec. Ɛn ɣöö dee kɔn kɛ ŋa̱c bɛth in bak wäl bak kɛ liɛn. Kä mɔ ci jɔm puɔ̱tɔ la gaakni cua thil. Kä ca gua̱a̱thdiɛn la ŋa̱ckɛ. Mi cɛ cu rik, mi cɛ tekɛ rik ti ci tuɔɔk. Komi jɔm puɔ̱t, jɔm kɛ rik ko̱ri kɛn ŋuni ti nyin ŋuan. Mi cɛ puɔ̱t la ga̱a̱ni a tɛŋ piny. Bikɛ cu thil gua̱thnikiɛn tin gɔw tin guic kɛ kä thi̱n. Ci gɔɔydiɛn cu thil. A jɛn bä mɛn raan. Rɛy riŋni tëëkɛ tin jäkɛ. Jiɛc tëkdɛ kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit mi ci tek rik ti ci tuɔɔk. Rik juathni, rik ko̱ri, rik kä ti diaal ti tuɔɔk tɔ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin bath kɛ tet nath. So riɛk cua mi duŋ tiit mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bi kɔn a ŋa̱c in ɣöö ɛn jɔm mi ca lar i̱ puɔ̱t jɔm, jɔm ca pa̱a̱r kɛ rik ko̱ri, kiɛ rik diaal tin ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ thol kiɛ kɛ ŋuni tɔ bi tëk ran jakä bec tɔ tuɔɔk kɛn nɔ. Kɛn buɔ̱mni da̱ŋ rɛw ɛ ti ci kɔn kɛ liŋ, ci kɔn lar pek tëëkɛ min te kɛ kɔn. Ya, banɛ wä kä gua̱a̱th ɛmɛ kä ɛn Kuoth ɛ jɛn gua̱a̱th in tɔ̱ kɔr thi̱n. Ɛn in tɔ̱ kɔr kä Kuoth kɛ jɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti nɛ kɔn thak raar. Rɛy tëëkɛ min te Kuoth thi̱n. Tëëkɛ riɛk ti gaŋ Kuoth kɔn kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä tëëkɛ riɛk ti la Kuoth ka päl go̱o̱k bikɛ tuɔɔk bä. Bikɛ tuɔɔk kä ji̱ ŋäthkä, kä bikɛ tuɔɔk kä nɛy tin thil ŋa̱th. Cɛ lot ni ɣöö Kuoth cɛ kɔn lo̱k. Nhɔkɔ kɔn. Ɛn gua̱a̱th tɔ̱ kädan in gɔaa. Ɛ ŋa̱thdan kɛ Kuoth. Kuoth thilɛ ram mi ŋäc jiɛn lɔaac Kuɔth kɛ naath ɛn walɛ kiɛ run. Thilɛ ram mi ŋäcɛ min ci Kuoth rialikä i̱ bɛ la̱t. Bɛ la̱t ɛ gɔaa kiɛ bɛ la̱t ɛ jiäk kɛ tin guici wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ci Kuoth thɔɔk dɔm nɛn ɛn ɣöö ci cieŋkɛ cikɛ jiɛɛk. Mëë cɛ lar Abraham cɛ jiök i̱ ca kam report kɛ kui̱ Sodom. Ɛn ɣöö tëëkɛ ti jiäk ti la̱t kɛ thi̱n. Ɛ ɣän i̱ guic ɛ jɛ. Ci Kuoth ɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ ɣöö bɛ nɛn in Sodom ti la̱t kɛ thi̱n kɛ ti gɔw kiɛ kɛ ti jiäk. Ciɛ ɣöö cɛ guic ni wi̱i̱ kɔaŋ kuäär kɛ bɛ nyuur thi̱n. Kä ciɛ ɣöö cɛ kɛ ŋäth kɛ nɛy tin thop kɛ report ɛn ɣöö Sodom cɛ jiääk. Ɛ jɛ kɛɛliw. Ɣöö Kuoth go̱o̱r ɣöö bɛ ti diaal bɛ kɛ la̱t kɛ thuɔ̱k kä bɛ kɛ la̱t kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuoth thiäŋɛ kɛ nhök. La ja guic mi cɛ rɔ tiec, ɛ cɛ jɔwdɛ ben jakä liɛŋkɛ. Ɛn gua̱a̱th in ti na rɛ nyuɔɔn ni thi̱n. Dee na rɔ ri̱t dueeri. Kä mi cikɛ rɔ ri̱t dueeri. Dee cu te kɔc lɔaac kɛ kɛ. Dee kɛ päl kä. Dee Sodom te thi̱n. Ci kɔn kɛk dee liŋ ca dee kɛ Kuoth. Duŋ cikɛ jɔw i̱ naŋ mëë ca naŋ a Lot rɛy wec kɛnɛ jaak da̱ŋ rɛw ti ci wä dhɔrɛ. Duŋ ci kɛnɛ liŋ. A Sodom dee dak. Ɣän thil ŋäthkä. Kä la̱tkɛ ti jiäk. Ci Kuoth a go̱o̱r ɛn ɣöö bi na wee wä nhiam rɛy län ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ala ɣöö ka̱n kɛ ŋi̱i̱c mi bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ nöŋ ɣöö bikɛ go̱o̱r ni ciaŋ bi ce̱tkɛn. Ra run tëëkɛ ran cäŋ ci Kuoth kɛ moc kɛ pek bä. Kɛ ɣöö ci raan ci ti gua̱c kɛ nyin Kuɔth cɛ kɛ la̱t. Ŋot Kuoth kɛ mi nhɔk raan. Nhɔk raan cäŋ ni nɛ ci Adam duer. Run tëë tekɛ Adam cɛ ti mi cop kɛ run 900. Rɛy tëëkɛ mi te kɔn thi̱n. 900. Mi canɛ ka̱n ti raan kɛ run ti kuɔr. Ti Kuoth mi ŋot bä kɔc lɔcdɛ kɛ Adam. Duŋni ɣöö kɛn mi̱th ëë cam Adam kɛ. Ya, kɛ mi̱th ti, ci kɛ mi̱th ti cɛ ka̱m raan bɛ cam ni kɛn kɛ nhiam. Amäni nɔ bä, cɛ tekɛ run ti ŋuan ti ci kɔn kɛ ŋa̱c ti ca ka̱m mɛ Kuoth. Amäni nɛy ti ci ruac Kuɔth bɛ liŋ. Ci run kiɛ rɛp, na ti ni kɛ run ti kuɔt te wi̱c. Lut ni ɣöö kä ri̱c mɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ci na tɛth kä ti nyin ŋuan Ti ci Kuoth kɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɛ mat dee mi̱th tin dee pa̱ny naath jakä puɔl. Ci bɛc bɛɛc ti ŋuan cikɛ tuɔɔk rɛy nath. A cäŋ te ɣɔw kɛ nɛy ti pɛl ti kimni. Cikɛ ŋu cakɛ luäŋ kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱. Ci Kuoth, ci luth Kuɔth cɛ thil. Kä ci nhök Kuɔth cɛ thil. Ci ŋa̱th thil. Ca Kuoth lɛ guic kɛ ɣöö ci nyin cuɔp tin ca la̱t ca lɛ guic ni kɛ ce̱t mi cikɛ Kuoth leny. Rɛy tëëkɛ min te naath thi̱n. So ci ti cien tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Ya kä ti diaal ti cikɛ ku tuɔɔk raan ci kua̱r ami ci thil mi dɔ̱diɛn mi dee car rɛy tëëkɛ mi bɛ ŋäth. Tëëkɛ mi ci Kuoth a lat kɛ kui̱dɛ. Mi dee ŋäth ɛn ɣöö ɛn Kuoth bok nhök kɛ nhɔk ɣä mɔ dee tekɛ mi gɔaa mi lätdɛ kä mi dee lɛ jek kɛ gua̱a̱th ti nhiam. Ya ci Kuoth mi gäi naath cɛ lat. Cäŋ ci ti diaal ti cikɛ tuɔɔk ci ka rik ti ŋuan. Ti ci kɔn kɛ ŋa̱c rɛy tëëkä. Cien bokni diaal ti cien kɛ bi kuɛn. Bä kuɛn kä bokni da̱ŋ rɛw, bä kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 kɛnɛ bäth 29 kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3, bäth 14. Min ci Kuoth a lat, min ci yay rɔ, kiɛ min ci mi ro̱ŋ ɛn guic jɛ dee raan tin diaal tin cɛ bath jek kɛ jɛ, cɛ rialikä. Cɛ rialikä kɛ jɛ ram ëë cak kɔn. Ram ëë cak ti diaal kɛ jɛ. Ji̱n ci rɔɔd nyɔk loc pinyɔ cɛ ben ce̱tkɛ kɔn. Ca kam kɔn ala ruath dɛl Kuɔth, ɛ Kuoth mi bi dueer ɣɔaa diaal woc. Ruath dɛl Kuɔth in jɛ kam kɔn ɛ Yecu Kritho. Yecu Kritho ɛ jɛn ram mëë cakɛ ti diaal kɛ jɛ ɛ Kuoth. Mi la, lar ɛ riet, kä ni̱n cɛ lar ba cu lat. Ɛ Yecu la ja lat ɔ. Kä Yiëë Kuɔth thi̱n tëëkɛ latdɛ mi lätdɛ. Duŋni min ci Kuoth ɛ lar wanɛ mɛ, kä cio̱kä 1 bäth 29 cɛ wee. Mëë ruɔ̱n cu Jɔ̱ɔ̱n Yecu nɛn. A bä kä jɛ. Kä cuɛ wee, nɛnɛ jɛ, jɛ ruath dɛl Kuɔth in bi dueer ɣɔaa diaal, bi dueer ɣɔaa woc. Lotdɛ ni ɣöö raan mëë cɛ tɛth dui̱r kä rɛy kakä. Adam ca lam. Adam cɛ dueer. Thilɛ gat mi ci kɛn ni dap kɛn man dhɔaarɛ. Kɛn gaat diaal dee ci kɛn wä dap kɛ kɔr dui̱r kä. Bikɛ cät Adam dhil jɛ cät dui̱r kä Adam. Kɔn diaal ci dueeri. Min ci Kuoth a lath kɛ kui̱dan. Ani ɣöö cɛ kɔn kam ruath dɛɛl. Mi bi dueer kɔn woc. Bɛ kɛ woc di. Bɛ kɛ woc kɛ riɛmdɛ. Bɛ dueer kɔn woc kɛ riɛmdɛ. Ɛŋu banɛ kulɛ lat ɔ? Komi ci Kuoth kɔn ku kam ruath dɛɛl ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cɛ lar ɛn ɣöö nhök Kuoth nɛy diaal. Ɛn nhök Kuɔth kɛ nɛy diaal. Cɛ gatdɛ muɔc. Cɛ kam nɛy diaal. Ɛn in bi raan ɛ lat kɛ kui̱ gat kä Kuɔth cɛ ŋun ɛ la ruath dɛɛlɛ. Ɣöö bɛ jɛ ŋa̱th. Bi tëë diaal tëë ci dueer. Jiäk diaal tëë ci maari yar kɛnɛ Kuoth. Bɛ kɛ jek kɛ ŋa̱thdɛ kɛ Yecu Kritho. Tin diaal la nyin rol nhial. kɛ nyin kɔn. Do̱ ŋa̱thkɛ mi bi ben ɛmɛ. Cɛ cup lɔc nɛɛni ti ŋuan. Duŋ cupä lɔc nɛɛni ti ŋuan i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee kɛ mi ci Kuoth a la̱tdɛ kɛ kui̱dɛ nhök di̱i̱t ɛmɛ. Dee kɛn a guɔ̱ɔ̱r. But ŋa̱thkɛ mi ci bi ben. Ci nɛy diaal ɛ guic kɛ guic in ca guic ɛ nɛy tin ci ŋa̱th. Guic kɛnɛ la duɔ̱ɔ̱r mi ce̱t mi lat kɛn mi thilɛ thuɔ̱k mi te rɛydɛ. Kä yɛn dämaari kɛ nyiamaari tin te kä line ki tin bi ruac ɛmɛ liŋ. Rial ni rɔɔkɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä bi na loc rɛy tëëk mi ci Adam a bath kɛ jɛ. Rɛy cieŋni diaal ti gɔw ti kɔn. Guic muɔ̱ɔ̱n i̱ ci duer yar kä Adam. Bi Kuoth nyɔk kɛ mi luuc jɛ thi̱n. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Yecu Kritho banɛ ti diaal ti ci duer banɛ kɛ nyɔk mi jɛ kɔnɛ. A jɛn ŋa̱thdan ɛnɔ kɛ ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gatdɛ kɛl ni kä rɔ muɔc kɛ ɣöö ram wä jɛ ŋäth cɛ bi li̱w bi tekɛ tëk bi thil pɛk. Liaa ɛ Yecu bi luäŋ. Tëk mi thil pek ɛ Yecu bi luäŋ. Bikɛ kärɛ wä ti bakɛ jɛ kɛ ŋa̱th kɛnɛ thil ŋa̱thkä. Ram mi tekɛ ŋa̱th bi tëk mi thil pek jek. Ram mi thil ŋa̱th bi dhil li̱w. Ɛ jɛn min dee kɔn pek thi̱n, ɛn mɛmɛ min ci Kuoth ɔ yac kɛ jɛ cɛ kam kɔn kä ro̱ŋɛ kɛ kui̱du, kä ro̱ŋɛ kɛ kui̱dä. Ɛn lia̱a̱ Yecu Kritho, ɛ jɛn banɛ jek ti diaal ɔ, banɛ kɔc lɔaac jek kä Kuoth kɛ riɛkdɛ. Ɛn cɛ thuɔ̱k min ca ka̱m ma bä la̱t kɛ cäŋ walɛ kɛn mɛ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn nɛy diaal tin te kä la. Gɔaa baba Gatcuc, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ presentation ci thok, ɛn täämɛ ku gɛk kɛ laŋ. Laŋ. A jɛn kuäär kua̱r ɛ kär wec ruecni, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Jam ni riet kuti ci kam kɔ ti bakɛ lat kɛ cäŋ kärɛ wä mɛ kä cup lɔcda kɛ liɛŋdiɛn kɛ luaŋ yieekädu. A cia luaŋ mi bä kä kɔ kua̱r nɛy diaal tin bikɛ wä guic kä bikɛ wä liŋ. Jam ni kɛ kɛ cup lɔcdiɛn kua̱r kä bikɛ ka̱m riet kɛ rɔ kɛ bikɛ wi̱cdiɛn luɔc Yecu Kritho. Kɛ luaŋ bum kɛ riet kɛ du min thuɔk bɛ rɛyda kä bak ti rɛydu. Ti ni ti diaal ciöt Yecu kua̱r mi di. Ɛn.